Begitulah segala apapun juga dari hadratur rasul sallallahu alaihi wasallam dapat diberikan kepada umatnya barang yang tidak dapat diketahui oleh siapapun juga hadratur rasul kerana seorang rasul dapat diberikan bangsa amar-amar perkara-perkara yang kauib kauib Allah taala berikan kepada hadratur rasul kerana dia seorang rasul yang dapat menerima segala apapun juga pesan-pesenan daripada Allah subhanahu wa taala Dari karena itu di sini pun di doa hadis yang pertama kita baca Nabi diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala apa yang akan didapati dialami oleh umat-umatnya. Hikmat Allah Subhanahu wa taala bangsa roib -ro yang semacam tadi itu Tidak sembarangan Allah Subhanahu Wa Taala berikan tahu kepada seorang wah kacau. Tak bisa, bisa. Sekampung orang orang pada jerit jerit jerat jerit jerat jerit. Kenapa? Karena tahu anaknya mau meninggal, bapaknya mau meninggal, seorang mau meninggal. Tu, walham masih pun tinggal satu hari dua hari lagi tetap aja itu rahsia. Rahsia Allah dis dis disembunyikan. agar supaya umat manusia ini tenang di dalam keadaannya meskipun itu bala atau itu ujian atau itu mati akan datang besok atau datang setinggal satu jam lagi tapi rahasia Allah disembunyikan jadi seakan-akan tidak dapat yang mengetahui mengenai Allah. Allah sendiri Alhamdulillah paling enak dah agama-agama Allah paling enak agama-agama Allah Segala hukum masalah apapun juga tidak mendapat kesempitan dalam suatu apapun juga dapat keluasan segala apapun. Makanya syukur kita kepada Allah yang Allah taala berikan kita jadikan kita seorang mukmin, mukminan iman lidah kita, iman telinga kita, iman segala rambut rambut kita iman tak? Iman, kul, iman kepada Allah Subhanahu Wataala. Nabi tenang aja. cucunya Sayyidin Hasan Hussein cucunya Hasan Hussein bakal secara terbunuh-terbunuh dengan umatnya umatnya tahu ini cucu Rasul pakai dipotong lehernya begitu tuh umat nah udah nggak soal apa-apa urusan siapa urusan al Allah Allah udah saya nggak diperpanjang terlalu ya. Wasab kabaluhum madima abalin dan akan membunuh satu sama lain. Wakan dzalika sabigan min Allah Taala kama sabab fil ummi geblau. Keadaan keadaan di zaman Rasul Nabi memberitahu bakal anu bakal anu bakal anu bakal anu bakal anu bakal anu Allah yang memberikan ilmu itu kepada Rasul sebagaimana Allah Taala memberikan ilmu barang gaib gaib kepada umat-umat nabi-nabi yang dulu yang dulu sama saja jadi hadatul Rasul tahu akan terjadi pembunuhan saudara sama saudara muslim sama muslim tahu ributan, pembunuhan, macam-macam antara muslim sama muslim terjadi. Bakal itu, bakal ini semuanya tahu. Hadatul Rasul tahu. Tetapi, di dalam tahunnya Hadatul Rasul ini umat-umatnya pekerjaannya bunuh, membunuh, bunuh, membunuh. Kan sampai sekarang? Apa artinya? Anta tak alam tahu ini mukmin itu mukmin sampai hatinya membunuh kepada saudara yang mukmin. Mana ilmunya? Mana agamanya? Mana? Dah. Alamat dia Rabbik. Sudah. Memang hadatul rasul tidak ikut campur segala apapun juga yang Allah Ta'ala sudah tentukan. Tidak dapat ikut campur. Oh jangan ya Allah. Jangan. nggak begitu. If al masyidah. Dikerjakan oleh Allah apa yang Allah kehendaki diberikan tahu kepada nabi-nabi meskipun anda kata bagaimanapun juga tetap sami ana wa atana ikut aja perintah-perintah Allah kejadian-kejadian apa yang terjadi yang sudah diputuskan oleh hukum Allah Subhanahu wa taala cuman itu nabi meskipun dia tahu umatnya bakal bunuh umatnya umatnya bakal membunuh umatnya, bakal berkelahi sama umatnya. Semuanya umat-umat aja yang berantem akhir-akhirnya. Nabi tahu pekerjaan itu pekerjaan yang tidak baik. Tapi hadatul rasul bersifat rahim, bersifat rahim dia minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala syafaatnya minta bantuan daripada Allah Supaya orang-orang yang merasa bersalah pada saat itu, yang merasa dosa pada saat itu, masing-masing saling maaf memaafkan. Allah, al Nabi meminta kepada Allah, Diberikan syafaat oleh Allah kepada Nabi supaya ini umat-umatnya, satu sama lain, Yomal kiamah itu saling maaf memaafkan. Beres, dah. Udah. Yang tadinya ini bunuh ini bunuh ini wah ini bakal diazab ini bakal diazab ini bakal dianu bakal dianu sudah dapat putusan minta syafaat kepada Allah Allah berikan aku akan berikan syafaat kepada engkau fa fa al masyita ya ya Muhammad alaihi wa alihi diberikan oleh Allah taala syafaat pada yaumul kiamah maka pada saat itu selamatlah semuanya yang mendapat syafaat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. mukmin, tiap-tiap orang mukmin dapat syafaat Rasulullah Sallallahu Alaihi yang malfiyam. Yang ada siapa? Kafir. Orang kafir, biarpun bagaimana, nggak dapat syafaat Rasul. Karena syafaat itu bantuan, bantuan bebas pembebasan daripada siksa kepada daripada iya dari da, bantuan pembebasan dari daripada apa daripada azab itu namanya syafaat tidak akan dapat seorang pembebasan yaumal qiyamah daripada azab Allah lain daripada mendapat syafaat rasul kalau dapat syafaat rasul wah ini orang dapat syafaat rasul oh, ini ini orang bakal masuk neraka ya jibril atau ya anu ya anu keluarkan jangan dibawa ke sana eh, ini sufi di bagian aku nah itu ya namanya minta syafaat